Sefo, goştarê mi bik Sefo. Bew ek ti nêwanê, a zeynê êlxatî to tî erdandê axaya ser o rezîl bê, to heta şa qazme û pemeyê înan bikerê, hemaleya ci bikerê, ti do sewla şarî rê ronê, ti do axaya dima bigêrê, ti do qandê ci merdim bikişê, ti do hepsan kewê, ti do rezîl bê, ti do tim û tim nîna vero bê, destirma bê, bê xwu rê xwu bireyni, biwani, wa to ra textor bijo, wa to ra muhendîs bijo, wa to ra öğretmen bivijo. Ek ti nêwanê, ti benê pîs, ti benê pîs û nehsî, ti gî ver şinê, ti benê rezîl. Herey meki. Ti raşt vanê, labirê dersî çetin î, kes şino kes tede maneno, kesî rê vanê ti tembel ê. He finê bew nê vengdê xwu ra, vengdê to ra belî yo ti çend bênamûs. Ez se kera, Allay no veng wina dao mi. Ez a xwu rê vana ez şira mekteb o, sebo ti mi rê wina heqaret kenê. Wa to rê çetin o Sefo? Ma çetin nîyo ti yê mi rê wina qisey kenê. Mi se kero to rê? Ez to rê hes kena. Ez vana ti girdê min ê, ez to rê terbîyesey nêkena. Sefo, Sefo werdêkek, bênamûsey meki. Bew ek ti goştarê mi nêkerê, şar do na dew de heta şa marda to rê wina dest hêl kero. Bo a uja, bo wina, ci rê wina bay bay bikero. Herê min o her. Sefo, Sefo.